Bag døren, der har vi flodrette Grønnedal, som har Matup tunuaniittoq tassaavoq Kangilinnguani sakkutooqarfiup radioqarfia. Taanna imaatigut angallatitinnut angallatillu allat nunatta sineriaani kitaanilu angalasunut attaveqaataavoq. Maannakkullu tusaasarput tassaavoq moorserpaluttoq. Ullutsinnili atorneqarnera annikitsuararsuuvoq. Hvorfor er det egentlig meget forbudt at komme ind? Men det er fordi, at vi får også Soorliuna taqqamunga isernissaq taama killilersorneqartigisoq? Tamanna peqquteqarpoq Danmarkimi nunanilu allani oqartussaasut sakkutuut kalerrisaarutaat militær signalinik tigusaqartarmata, ilaatigullu kalerrisaarutigineqartut allanut oqaaseqqussaaneq ajorlutik. Nunatsinni sakkutooqarfik 1951-imi pilersinneqarpoq sakkutooqarnermut nutaamik aaqqissuussisoqarnerani nunatsinni sakkutuunik imarsiortoqarfik Nuummi inissisimasoq paarlanneqarneratigut. 1960-imilu peqatigiiffimmi allanngortitsisoqarnerani sakkutooqarfiup taaguutaa Grønlandskommando taaguuserneqarpoq Flodstation Grønnedal. Tamanna kinguneraa nunatsinni sakkutooqarfiup immikkoortortaqarfiinut pilersuinissamut, ineriartortinneranut nutarterneranullu akisussaaffeqalernerannik. Flodstation Grønnedal 1978 tikillugu peqatigiiffittut ingerlavoq. Allanngortitsinerulli malitsigisaanik Grønlandskommandop aaqqissuussaaneranut ilanngunneqarluni. Ullumikkut Grønlandskommando admiralimit atorfillillu pisortaanit, tassa naalagaanersaap tulliatut aamma atorfeqartup, taakkulu tullersortaanit ingerlanneqarpoq. Kangilinnguani tikeraarnitsinni sulisut pulaarnissaannut periarfissinneqarpugut. Paaserusunnarmammi Kangilinnguani sulerisarnersut. Allaffeqarfiani aallartippugut. Søren Drejer, hvad er det, du laver herinde? Jeg er den daglige VO her på Grønlands Kommando. Ulluinnarni maani officeritut nakkutilliisuuvunga. Suliassara siulleq tassaavoq oqarasuaat tigunissaa. Taassuma saniatigut angallatit uagutsinnut attuumassuteqartut tamarmik assimi nivingasumi sumiiffii nutartertarpakka. Akisussaaffigaarattaaq nalunaarutit apuuffissaannut ingerlatseqqinnissaat, assersuutigalugu imaatigut annaassiniartoqarpat akisussaaffigaara eqqortumik ikiuiartortoqassasoq. Una allattarfiup imaluunniit igalaasap ersersippaa angallatit uagutsinnut attuumassuteqartut. Qorsummik qalipaatilli tassaapput angallatit Greenpostimut, tassa systemimut nalunaarsorneqartartut. Et system, som er oprettet for at undgå, at civile skibe, de pludselig sejler rundt heroppe og kommer i nød. Vi ved, at der er så og så mange skibe. Angallat inuinnarnit ingerlanneqartoq arlaatigut ajutooriataassappat nalussanngilarput angallatit allat sumiinnersut. Taamaasilluta arlaannik pisoqassagaluarpat ikiuinissatsinnut piareersimassalluta. Uku tungujortumik qalipaatillit tassaapput sakkutuut angallataat katillugit sisamaasut. Suliassaat siulleq tassaavoq namminersortutut oqartussaaffigineranik takutitsineq. Taassuma saniatigut aalisarnermik nakkutilliineq annaassiniarnermilu aamma atorneqartarlutik. Allat tungujortoq pikaniittoq tassaavoq nunap assinganik suliaqartoq. Taakku ullut tamaasa attavigisarpaatigut sumiinnerlutik sulerinerlutillu nalunaarutigisarlugu. De melder ind til os dagligt og fortæller os, hvor de er henne og hvad de laver. Så har vi også en enkelt Ataaserlu lillamik qalipaatilik takusinnaagussiuk tassaavoq ilisimatuutut misissuisut angallataat. Arlaannik ajutoornermik tupatsinneqarnianngikkutta taakku aamma nalunngittariaqarpagut sumiinnerannik. Kaptajnløjtnantimiit premierløjtnant Jakob Nørstrømimut isissaagut. Må vi lige forstyrre 2 sekunder? Ja, det kan jeg tro. Jakob, hvad er det, du laver her til det daglige? Jamen, jeg sidder og koordinerer al fiskeriinspektion her på Grønland, hvilket vil sige, at Maani aalisarnermik nakkutilliineq ataqatigiissaarneralu suliaraara. Aalisariutiniit nalunaarutigineqartarpoq suut pisarisimanerlugit. Nalunaarutaat tunngavigalugit qanorlu akulikitsigisumik uagut nakkutigisimaneripput misissortarpakka. Taamaalillunga angallatigut aquttarpakka nalunaarutigisarlugulu aalisariutit suut nakkutigisariaqarnerannik misissoqqittariaqarnerannillu soqutiginarsinnaanersut. Unioqqutitsinerit nalinginnaasut tassaanerupput aalisakkanik iginnarneqarsinnaanngitsunik eqqaasoqartarnera. Assersuutigalugu qaammatit pingasut matuma siornatigut aalisariut unioqqutitsisimasoq piumaffigaarput aalisaqqilertigatik piliarisimasatik aaqqinniassagaat. Nakkutilliinerput taama ingerlasarpoq. Angallatit qaammatit marlukkaarlugit nakkutiginissaat politikkeraarput. Taamalu pisoqarnissaa uanga isumagisarpara. Taassuma saniatigut maani Kangilinnguani immikkoortortaqarfinnit ataqatigiissaarisuuvunga. Tassa arlaannik apeqqutissaqartoqarpat suliakkiissuteqarpataluunniit uanga Nuummi oqartussanut ingerlateqqittariaqarpata ingerlateqqissavakka, taakkulu suleqatigalugit suliassat inaarsartarpagut. Hvad har du gang i lige nu? Jamen lige nu, der sidder jeg faktisk og Maannakkorpiaq ilinniartitsissusiineqartussat pilersaarusiuleruttorpakka. Imaakkamiuna aalisarnermik nakkutilliisut sakkutooqarfimmiit ilinniartinneqartartut. Ukiut tamaasa pikkorissaasoqartarpoq, uangalu septembarimi Kalaallit Nunaanni aalisarneq pillugu inatsisit ilinniartitsissutigisussaagakkit tamanna piareersaleruttorpara. Ja, her har vi så kostforplejning. Det er der, hvor personellet ved Grønlands Kommando Mannalu tassaavoq nerisaqartitaasut neriartortarfiat, namminerminnili nerisinnaallutillu igasinnaapput. Maangali ullaakkorsiorniarlutik, ulloqeqqasiorniarlutik, unnukkorsiorniarlutilluunniit inniminniisinnaapput. Goddag. Goddag. Her har vi så to kokke. Og det vi Aajuku igasut marluk taakkulu nalunngilaat ullumikkut sutorniarnersugut. Ilumoorpoq, puulukimineq siatassiaq rødkålerlugu nerissavarput. Unnukkorsiutissagullu tassaapput moussaka saniatigullu biffeqassalluni. Inunnut qanoq amerlatigisunut nerisassiorpisi? Nikerarput, kisianni maannakkorpiaq inuit 50-it missaanniittut neriartortarput. Ukiukkulli qulit ataallugit neriartortoqartarpoq. Maannakkut inunnut 50-it 60-it tungaanut igassaagut. Tassa imaappoq ulapinnerpaaffissinniippusi? Aap, tassa ulapinnerpaaffimmiippugut. Kisianni tassa nikerartuarpoq aamma apeqqutaalluni suut sassaalliutigineqarnersut. Sakkutuut napparsimaveqarfianni pulaarparput ukiuni arfinilingajanni Kangilinnguani nakorsaasoq Bent Jensen. Vi har gravide, vi har små børn, og vi har voksne. Det eneste, vi ikke rigtig Maani sullitaraagut naartusut, meeraaqqat inersimasullu. Sullitarinngisagut tassaapput utoqqaat. Maani sakkutooqarfimmi 60-inik ukioqaleraanni soqarninngortarput, taamaattumik 60-it sinnerlugit ukiulinnik maaniittoqanngilaq. Tunniuttoqarlutillu Saqqarni ilisarnaateqarputit. Taakku qanoq isumaqaramik? Sakkutooqarfimmi atorfeqarpunga nakorsaanerullungalu. Siullertut suliassaraara sakkutooqarfimmi atorfeqartut taakkununngalu ilaqutaasut sullitarissallugit. Namminersornerullutik Oqartussat isumaqatigiissuteqarfigineqarnikuuvoq nunaqarfik Arsuk nakkutigissagipput. Taamaammat aasakkut sapaatip akunneri marluk allorlugit ukiukkullu qaammammut ataasiarlunga ornittarpakka. Arsummi niviarsiaqarpat peqqissaasulluunniit napparsimasunik allattorsimasai alakkartertarpakka. Pinerillu tamaasa inuit qulit 15-it missaanniittut misissortarlugit. Maanna ukiut tallimat affarlu maaniisimalerputit. Qanoq sivissutigisumik maaniissagavit? Naatsorsuutigaara suli ukiorpaalunni maaniissallunga. Qallunaat sakkutooqarfiini nakorsanik assut amigaateqarput. Uattulli ukioqalereersimasut, tassa 60-inik ukioqalereersimasut, 65-inik ukioqalernissaanut sakkutooqarfimmiissinnaatitaapput. Taamaattumik maaniikkallarnissara takorloorpara, immaqa 65-inik ukioqalernissara tikillugu. Kisianni ukiut ataasiakkaalernikuuakka. Qanoq ippa maani Kangilinnguani sulilluni? Uannut iluartorujussuuvoq. Ukioqqortusilluni immaqalu soraarninngornissaq eqqarsaatinneeqqajaalerlutik, Taava iluartorujussuuvoq suliffimmik oqimaappallaanngitsumik atorfeqaraanni. Taamaasillunga nakorsiartunut piffissaqarluartarpunga aamma nuannarisorujussuuara. Tak skal du have. Godmorgen, Jens. Godmorgen. Så er OMA-bilen til service. Ja. Åbner du porten, så kører den ind. Ja. Yes, ringer du op, når den er færdig? Det skal jeg nok. Okay. Må jeg lige forstyrre dig i 2 Akornusilaarsinnaavassi? Du hedder Jens, og du er Jensimik ateqarputit, sulerisuuit? Biilileriffimmi mekanikeriuvunga. Og kasketter med, kan man sige. Jamen altså, her om sommeren, der Aasaanerani qatserisartutut biilertuusarpunga ukiukkullu aputaajaassuarnik aputaajaasarlunga. Piffissaq qannertooq aputaajaanermut atortarparput. Og det går en del tid med om vinteren. Allanik aamma suliaqartartutit oqaatigineqarsinnaagunarpoq. Imarsiornerup tungaatigut maskiinaleriffimmiippunga. Tassa umiarsuaaqqani motorit isumagisarpagut aserfallatsaaliuinerillu isumagisarlugit. Vedligeholdelsen af dem. Sooruna Kangilinnguanut inissinneqarsimasutit? Siornatigut umiarsuarni aqqartartuunniinnikuuvunga. Ukiut pingasut angalareerlunga atorunnaarsinneqarmata allamik atorfissannik uerlertillunga neqeroorfigineqarpunga ilaquttakka ilagalugit maanngarsinnaasugut. Siorna novembarimi maannarpugut sulilu ukioq ataaseq affarlu maaniittussaalluta. Maaniinissat sivitsornissaa eqqarsaatigaajuk? Sivitsorsinnaanissaanut periarfissaqarpat takorloorneqarsinnaavoq, kisianni aalajangiisussat arlaqaramik. Iluatsitsisut ilaaniikkama tassa meerartaaqqittussaagatta februarimi pissutsillu qanoq inneri apeqqutaasussaassagamik. Så det kommer jo an på, hvordan omstændighederne er der. Biilileriffimmiit sakkutooqarfiup allaffiani imarsiornermik specialisti Frank Petersen Kangilinnguani atorfini oqaluttuaraa. Jamen, jeg sørger for, at vi har, hvad ved jeg, ting på hylderne. Isumagisassara tassaavoq ilitsivinni amigaateqartoqannginnissaa. Tassaappullu perusuersartarfinnut atortut, equutissiat, køkkenrullit, allaatit, igaffimmi atortut, atisat, pappiaqqallu atortut pisariaqartinneqartut. Taakku saniatigut pequtinik immikkoortortaqarpugut, ineqarfiillu pequteqarnissaat aamma isumagisarlutigit. Op i dalen. Så det er også vores opgave at sørge for, at husene er møbleret. Jørgen Holm, ulluinnarni ingerlatsinermi aserfallatsaaliuinermillu pisortaavutit. Atorfinnut suut attuumassuteqarpat? Suliatsinnut attuumassuteqartut tassaapput ingerlatsinermut tunngassuteqartut tamarmik. Tassa sakkutooqarfimmut kommunimullu ingerlasut aserfallatsaaliinissaat. Tassaappullu motorinik sarfaliutinillu kiffartuussineq. Til selve flådestationen og til kommunen. Aqqanilinnik sulisoqarputit, maani qanoq suleriaaseqartarpisi? Suliffipput annikitsuararsuuvoq, assullu suleqatigiilluarpugut immitsinnullu qanittuararsuuvugut. Ikioqatigiittarpugut tamattalu arlaatigut immikkut pikkoriffeqartarluta. Immitsinnut tapersersoqatigiittorujussuusarpugut aammami ingerlatsinissatsinnut pisariaqarami. Avinngarusimasumiippugut inuillu ukioq ataaseq marluk pingasulluunniit maaniikkulanerusarput, ilaqutariit amerlanngitsut maaniipput. Oversøsentiuvutit. Anguniakkat suna tulliuppa? Ukiup affaa maaneereerpunga, maaniinninnilu misilittaaqqaartussaavunga, naatsorsuutigaaralu ukiut marluk pingasut maaneeqqaarnissara, kingusinnerusukkut seniorsergeantinngorniarnissara periarfissaqaara, kisianni tamanna ullumikkut eqqarsaatiginngilara. Maani misilittakkanik katersuigallassaanga, kingornalu paasinersissaaq qanoq pisoqarumaarnersoq. Ukiut arfineq-pingasut aqqartartuni angalanikuuvunga, taamaattumik maanngarluni suliat allaaneroqaat aamma uannut tunngatillugu. Så der er meget at lære heroppe, også for mit vedkommende. Hans Lynge 1968-imili sakkutuut imarsiortuniilerpoq. Ullumikkut Grønlandskommandomi aningaasaqarnermut immikkoortortaqarfimmi qullersaavoq. Taassuma saniatigut sakkutuunngorusullutik Grønlandskommandomut qinnuteqaatit suliakkiissutigineqartut ingerlattarpai. Vi her i Grønlandskommando, Grønlandskommandomut qinnuteqaatit maani siuaangatsigit suliassat aallartisarneri isumagisarpagut. Tassa imaappoq qinnuteqaatit siuaangatsigit maani suliarineqarlutik aallartittarput. Uangalu isumagisarpara misilittarneqarnissaat. Tassa sakkutuuni imarsiortuni immikkoortortaqarfiit ilaanni sineriammi misiliinissaat. Taamaalioreerpata pappiaqqat tamarmik katersortarpakka. Danmarkimilu sakkutuunngornianik isumaginnittunut ingerlateqqittarlugit. Sakkutooqarfimmut isertigatik misilitsinnerit allat ingerlanneqartarput, soorlu atuagarsornermut, timikkut tarnikkullu piginnaaneqarnermik misilinneqartarlutik. Nunatsinniit sakkutuunngorniarlutik qinnuteqartartut ukiumut 12 missaanniittarput. Og jeg har kun viden om, at der er tre... Nalunngilara ukiut pingasut ingerlaneranni kalaallit pingasut ingerlaqqinnikuusut. Sisamaasimaagaluarput ataaserli unitsitsiinnarsimalluni. Marluk Bornholmimi sakkutuunngorput ataaserlu Fredericiamiilluni. Taakkuupput sakkutuunngorsimasut nalunngisakka. Savalimmiuni Danmarkimiillu sakkutuunngorniarlutik qinnuteqartut naligalugit kalaallit qinnuteqartarput. Misilitsittartut amerlasaqaat pisariaqartinneqartulli kisiisa tiguneqartarlutik. Sakkutuunngorniarluni iserniarneq killeqartorujussuuvoq. Oqartoqarsinnaavoq iserniarneq ajornakusoortorujussuusoq. Iseraannili ilinniarfissiatsialannik ulikkaarpoq. Ilinniarnermilu aningaasarsiaqartinneqarlutik. Inuusunnermi ilinniarnissamut piffissaq ajunngitsorujussuuvoq misigisassarpassuaqarlunilu. Affarmik kalaaliullutillu affarmik qallunaavutit. Suna pillugu inuuneq taanna aqqusaartussanngorlugu qinersimaviuk? Upernavimmiuuvunga, taavanngaanniit Danmarkimut nuuppugut, 10 missaanni ukioqarlunga. 16-inik ukioqarlunga Georgsstadimi umiartortunngorpunga, 1968-imilu sakkutuunut imarsiortunut iserlunga. Pissanganartissimavara ilisimallugulu saniatigut ilinniarsinnaallunga suliannut attuumassuteqartumik. Takorluukkattut ingerlasimavoq. Sakkutuuni imarsiortuniinninni ilinniarluarsimavunga, 60-iliinissaralu tikillugu officeriusinnaallunga. Om 5 års tid, så er det slut med det. Admiral Uffe Hagen Olsen A.P. Møller Mærskimi aquttuunngortussaagaluarpoq. Ja, det første, det var helt tilbage i 1966. Tassa aallartippoq imarsiortuni sakkutuunngoriartoqqusaagama. A.P. Møller Mærskimi aquttutut atorfeqarpunga, kingornalu immaqa umiarsuup naalagaatut ingerlaqqissinnaagaluarlunga. Oqaatigisariaavorli pilersaarutaavallaanngitsumik ingerlasimallunga. Imarsiortuni sakkutuunngoriartoqqusaanera pillugu officerinngornissara siunertaralugu ingerlalerpunga. Der gjorde, at jeg fik lyst til at fortsætte en karriere i søværnet med henblik på at blive officer. Admiral Hagen Olsen admiralitut Kangilinnguanut atorfininnginnermini Londonimi sakkutuujuvoq. Admiralilli piffissaq sumut atortarpaa? Piffissaq sumut atortarpara siullermik pilersaarusiornermut tunngasut qanoq pissarititaasut agguataassavagut. Maani ilaatigut sakkutuunut attuumassuteqartut taasinnaavakka. Maani Kangerlussuarmi attaveqaat. Pituffimmi attaveqarnermut officereqarpugut. Station Nord, Daneborgimilu Sirius-patruljinip inissisimaffia. Tassa taakku sakkutooqarnermut aalajangersimasunik attuumassuteqartut. Taakku saniatigut imarsiortut timmisartortartullu immikkoortortaqarfii imarsiortut immikkoortuaniipput, sakkutuut angallataat sisamat, timmisartukkullu immikkoortuaniipput Challenger imaluunniit C-130. Kangilinnguit suli ineriartortuarpoq. Ja, Grønlands Kommando er i udvikling i Sakkutooqarfiup isumaqatigiissutaa aallaavigalugu Kangilinnguani sakkutooqarfik ineriartortinneqarpoq. Maani sakkutooqarnermut tunngasut eqqarsaatigalugit allanngujaannerusumik tunngaveqalernikuuvugut. Sakkutooqarfiup allamut nuunneqarnissaa takorloorsinnaarpianngilara. Maaniinnissatsinnut tunngaviusut ajunngilluinnartuupput. Ajornanngippat sulisunut naleqquttunut manna pilerinartuusariaqarpoq. Sulisut naleqquttut amerlanertigut ilaqutaqartarput. Piumasarisarpaallu meerartik atuartinneqarnissaanut periarfissaqarnissaat. Det kan vi gøre her. Hvis det var andre steder, så ville jeg tvivle på, at det kunne gøres på samme effektive måde, som det gøres her. Soorliuna kalaallit sakkutuut taama ikitsigisut? Egnetheden er for så vidt til stede. Problemet er meget ofte Kalaallit sakkutuunngornissaminnut piukkunnaateqarluinnarput. Oqaatigereerikkattut kalaallit sakkutuunngorniat kalaallit atuarfiini atuarsimasarput, Danmarkimilu sakkutooqarfimmi periusaanngilaq kalaallit oqaasii atorneqarnerat. Ajornartorsiuteqarnermi taannarpiaq pissutaasoraara. Sakkutooqarfiulliuna pingaarnertut suliassaa sunaasoq? Det er suverænitetshævdelse. Namminersortuunerup atuunnera ersersinniarparput, nakkutilliivigut qallunaat kalaallillu iluminni soqutigisaat aallaavigalugit sineriammi pisunik silaannakkullu angallattuni nakkutilliivugut. Tassa suliassat pingaarnerit. Taakkulu isumaginissaannut isumalluutigaagut timmisartut umiarsuit Sirius Patruljen allallu. Taakku aamma inunnut ikiuinermut atorneqartarput, naak suliamik qaavatigut aalisarnermik nakkutilliineq, napparsimasunik qimarngutitsineq, imaatigut ajunaartoqartillugu ikiuineq, pinngortitamik nakkutilliineq, taavalu inuiaqatigiinnut iluaqutaasumik suliaqarsinnaalluta. Taakkuuppullu maani suliariniakkavut. Tusarusupparputtaaq inuinnaat sakkutooqarfimmut tikeraarsinnaatitaanersut. Ja, det kan almindelige folk godt. Vi har en Aap, inuinnaat taamaaliorsinnaapput, ima ingerlatseriaaseqarpugut inuit tikitsigatik uagutsinnut nalunaaqqaassasut. Nalunngittariaqarpugut kikkut maani angalaarnersut, imaanngilaq isertorluinnagaqartugut allaat inuinnaat maaneeqqusaanatik. Killormulli pulaartut nuannarisorujussuusarpagut, eqimattakkuutaarlutik angalasoqartillugu sapinngisatsinnik paasititsiniaasarpugut Grønlandskommandup suliassai soorpiaaneranik. Taamaattumik, aap, kinaluunniit tikilluaqqusaavoq, kisiannili nalunngittariaqarparput maaniittoqartoq. Hvad skal man sige, vi vil bare godt have hånd i hanke med, hvad der foregår. Imarsiortuuvugut maaniippugut suliassagut isumaginiarlugit. Immitsinnut isumasioqatigiilluta suleqatigiippugut. Tamannalu aamma anguneqarsinnaavoq sakkutuut pissusissamik sakkortuumik eqquineq atunngikkaluarlugu. Kisianni immaqa inuit takorloortakkaattut imatut nalinginnaasumik sakkutooqarfittut sakkortutigisumik ingerlatsisoqanngilaq.